Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa li masyayihina wa masyayikh masyayihina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi'isati. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasita rupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willauwi, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Nggih. Jadi, NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amalia, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli ipasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasalai te kunnue, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosah, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi, taniaka mujtahid. Yasengnge mujtahid, orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Na kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jaji matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu na de nasapaka masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Iyatu ya ampai, Pak, de ubarani. Iya ko engka anu, makkeda menurut Imamta Syafi'i, makko menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imamta Syafi'i napake. Iya, jadi saya tuh nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makan. Atau gurutta pau itu, lo mutanai, tanai gurutta, nakkeda pendapatna Imamta Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Ah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kan gitu. Ya kan begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agamae de na magampang, Pak Bu. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat yang makamuega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asennero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tennia pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangngi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangngi mannennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak Bu. Jadi kedidi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kalinga to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iya tu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya, magi naka salawat pokok, kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyanatu ibaca makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Nah, itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi, kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampe tomatoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda, "Muhammad." Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, itu. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda dega dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntuk maneng iyaro makkedaka, "Ina, magala memang tima baca gurutta biasa, bahkan lu makkero naruntuk maneng." Kita kan pelajari salawat mi. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah dena kekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka dena ganna asewe, dena ganna, ganna insya Allah. Cukupkan. Iya ko kui pesantrengnge naamalkan te dena paja tame tu dalle'na tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga, Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, yasengnge mendawamkan, nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli e. Yasengnge paccekli, serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakka'na itu salawat burda itu. Tapala maneng mo to? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren paloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Itu barakka'na Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkedai te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar, paling 1000 santrinna. Nah, itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanganna pesantren bola. Nah, itu. Ko 1000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Iya. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokkoro manyameng memang, cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro siddi desa, pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat e, okki coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iyako mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tannia bang okko ero pondok e, Namo iyaro masyarakat e pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma ini ko ke kampotta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. Dena nalao ustaz e maddakwa okko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Yopo idi masyarakat ta, iya namoni corongnge naliwa nasaba de mo pada magingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappa jajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro bang majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de najjenne. Iya to ko tau de na mabiasa, ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedde mi ana me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka lai mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mia tu tau koe pasae sadena onro roppoe. Biasa ki runtu tau sadena onro akkabeang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kabbo paga maperra to te monro ko. Iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Makiro. Iya. Aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te manu di makkeda de seddi ga baunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kadang massu mappengajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narap aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkeda, "Wai marejjing," de, bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nullei, de nullei. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani keraji massidekka, iya ko sumbangan, oi, dega caui, nangka si masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupaga. Asa namunya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko passidekka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega menyama tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, salat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iye. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu. De, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya. Tapi iya idi mareppae, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyano riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidekkai ko subui. Iya sedekah subuh tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10.000 tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lao, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Yang penting rutin. Cuma engkami pesenna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa iye 70.000 namo 10.000 siesso makatore jing. Tapi kan banyak aja betul. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda engka, tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukengngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iyaro yaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccilimi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Ah, iyanatu ko memang malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu ibaca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Dena marigaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Keyasa petang, areweng. Na iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Ya makkiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewengngi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, iyatu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, ketugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamo iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggumi. Iya ko naganggui, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makko tu cama tinro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Ah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama. nagettengi tama nappase'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Ya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, ko itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Itu. Jadi, ko maddojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Al-Insyirah. Palakmo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tullei satu kali tudang dua kali. Iya ko de tullei akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tullei 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitongenna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Ya ko gennani 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tale panguppu aga. No? Pangka to tu tau malangganang ero. Iya nalena mancaji mata Alam Nasrah.